O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Bau Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E gadrevi ena noda vanua na iwalewale ni veiqaravi vakailavo e ganiti keda kece na lewe ni vanua. Oqo e dua na tikina era vakasalataki kina na drau na tiko ena vuli vakatokai na Annual Alliance for Financial Inclusion Global Policy Forum. Tukuna o Voreqe Bainimarama na Prime Minister ni vuqa na ituvatuva sa tuvakataki tiko me baleta na kena vakarautaki na veiqaravi vinaka ni baqe ena noda vanua. Vuqa vei ira vakaitutu ena tabana ni veika vakailavo e vuravura era tiko rawa ena vuli oqo. Sa vakacagau tiko ena gauna oqo na kena voli na misini me vukea na veiqaravi ena wavu levu e Suva. Me tekivu mai na gauna e rau cakacaka vata kina na Fiji Ports Terminal Limited kei na kabani mai Sri Lanka na Aitken Spence, levu sara na veiqati kei na tabana ni veiqaravi vata ga ena iwasewase ni vuravura oqo. Vakabauta na Fiji Ports ni kena vakatorocaketaki na iyaya ni veiqaravi e dua na tikina ena laveta kei na dua tale na ivakatagedegede na cakacaka e vakayacori. Sa tekivutaki na tubu e biu ki na akaude na retirement account ena FNPF. E a railesuva na matabose ni lavo musuki na tubu oqo ni oti ni kena vakatakila na Reserve Bank na rawa ka vakailavo ena kena makete ena gauna oqo. Ia ena vuku ni tikina oqo e soli kina na tubu ena 21.7 na pasede ena ituvatuva ni 5 na yabaki. Vei ira era digitaka na 10 na yabaki, tiko na tubu ena 12.4 na pasede kei na 9.6 na pasede ena 15 na yabaki. Ia na tikina oqo era vakaiokaoka ga kina na se qai vakacegu vou ena cakacaka. Ia vei ira era sa ciqoma oti tiko na peniseni era sega ni okati ena tikina oqo. Ki na qito, e vakarautaka na kalavu ni rakavi na Rugby Plus e dua na sotasota ni rakavi lewe vitu me baleta na vakacoko ni cagilaba o Winston. E a tauyavutaki ena 2003 na kalavu oqo ka ra okati kina e vica na koro e Ovalau, vaka kina na koro o Naivicula ena yasana o Tailevu. Oqo na nodra vakacokotaki ni oti na vakacaca ni cagilaba o Winston. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena Radio Fiji One kei na Bula FM, rawa mo na rogoca kina na veitukutuku kece oqori. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukenikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.